Pamiarsa, ring tanggal 22 Maret warsa 2022, kahanan kasus COVID-19 ring Bali kauningin nincap yening saihang ring kalih rahina pungkuran. Kauningin taler wilangan pasien kenak sane kauningin Bali nglangkungin wilangan kasus anyar COVID-19, inggih punika kantos penyatusan diri. Lianan ring punika, indik kawentenan pasien padem COVID-19 kauningin tedun. Manut data Satgas Penanganan COVID-19 Bali, pasien padem COVID-19 wantah wenten adiri saking Jembrana. Dadosnyane, kumulatifipun wenten langkungan 4.000-an diri, inggihan 4.500-an diri WNI, miwah nem diri WNA. Ngenenin kasus anyar mawewehin 76 diri. Wenten kutus kabupaten kota sane nguningayang pawewehan kasus COVID-19. Pinih akeh rauh saking Badung antuk 39 diri, Denpasar 12 diri, tur malih nem kabupaten nguningayang ring sor 10 kasus, inggihan Jembrana antuk kutus diri, Gianyar miwah Bangli suang-suang limang diri, Tabanan tigang diri, Karangasem miwah Buleleng suang-suang kalih diri. Wantah Klungkung sane nenten nguningayang pawewehan kasus. Asapunika taler wilangan pasien kenak maweweh 108 diri, pinih akeh rauh saking Badung antuk setiman diri, Denpasar 39 diri, miwah Gianyar kutus diri. Kabupaten sane tiosan sakadi Buleleng nguningayang pitung diri, Tabanan petang diri, Bangli miwah Jembrana suang-suang kalih diri, miwah Karangasem wantah adiri. Raris Klungkung nenten nguningayang pasien kenak. Selanturnyane kasus aktif wenten langkungan 800 diri. Rauh mangkin manut PLT Kepala Dinas Kesehatan Provinsi Bali Made Rentin, sampun kasiagayang 53 rumah sakit rujukan miwah nem genah isoter ring samian kabupaten kota. Indik kapasitas isoter sane sayaga wenten langkungan 700 bed. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.